cracking. Dragi moji gledalci, kao što vidite, motor je završen. Ovo je bio, kako bih rekao, projekat u projektu. Krenuo sve to od nekih telića i na kraju eto nastaje ceo motor detalj po detalj i evo ga. Generalno sam zadovoljan s obzirom da ja nisam automehaničar, znam neke osnove automehanike, primjera radi kako radi motor s unutrašnjim sagorevanjem, ali dobro, to nije ni bitno. Dosta sam se služio sa internetom, to jest slikama sa interneta i otprilike gledao kako koji deo stoji, pa sam ja to nešto iz glave hteo da to ovako izgleda. Sad verovatno ima tu neke greške, kažem opet ja nisam mehaničar, ali za prvi put je ok. S obzirom da sam ovaj projekat posvetio nekoj vrsti vežbanja, tako eto i ovo sam namenio eto za neko vežbanje i hteo sam baš da napravim motor u detalje, tako da će i on eto ići u modelu. Inače, on je sad trenutno sastavljen sa par kapljica lepka da bi eto čisto stoje ovako u celini, na okupu, kako god hoćete. Ja ću to sve da razdvojim i sve ću to pojedinačno ofarbati, doterati nešto što treba i staviti u automobil, to jest model. Kažem, nisam automehaničar, ali eto, ja mislim za prvi put da je to ok napravljeno i služit će mi eto za druge projekte. Kao što vidite, sve je napravljeno u duhu onoga što radim, znači od svega što se baca, ima tu cevčica, plastike, ima čak i kabel sa joysticka starog PlayStationa koji mi tu stoji eto godinama i sve ono, bacit ću ga neću, ali eto na kraju je ipak poslužio. Karburator ne treba da se farba. Imao sam karton koji je bio ofarban u crno, uzeo sam opet jedan karton koji je imao ovaj hromirani deo, stavio preko, a ovdje između je, verovali ili ne, mrežica za komarce. Ali dobro, lepo je ispalo. Trenutno, kao što sam rekao, baš nešto nije liči ni na šta, ali kad se to bude ofarbalo, to će biti sasvim drugačije. Sve u svemu, zadovoljan sam, opet kažem, i lepo ovako. Biće još lepše kad se ofarba, još neki detaljčić i to je to. Ništa, dragi moji, nastavljamo dalje. Sad ćemo polako pripremati model i motor za farbanje, posle toga ide struja, to jest osvetljenje napred, osvetljenje nazad i da završavamo polako.
want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Where am When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground,
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Yeah, I've discussed it with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face. I stood and wait because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated. It's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
girls with their nails done now. Girls with their nails done. I like the girls with their nails done. Yeah. Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that
You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business so humongous, you would think that happens in it. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Looking for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup, that's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
mainstream. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Oh no, Dragi moji gledalci, ovu špagetu od kablova što vidite, pretpostavljate da je u pitanju osvetljenje za model koje nažalost ne radi. Svaki projekat ima neke svoje poteškoću, pa tako i ovaj. Glavni krivac po meni je prekidač, se nalazi tamo. Prekidač koji je kineske proizvodnje, sve u duhu kanala, što je jeftinije to bolje. Mislim da je on krivac, jer pre nego što sam uključio kameru da vam pokažem osvetljenje, ja sam sve to isproveravao, svaku diodu, svaku svetiljku, i sve je to radilo do trenutka dok nisam uključio kameru. I kada sam naravno probao, ne radi.
Moje razmišljanje je da nismo svi za sve stvoreni. Pa tako ja to nisam nešto stvoren za struju, pošto sam od iste mogao da izginem. I nisam imao neko određeno zanimanje za struju. Ali eto, već nekoliko godina unazad sam ustalio to da treba uneti malo živosti u model. Tako da sam eto stavljao osvetljenja. Savladao sam redno vezivanje i na direktnu struju i na baterije. Ovo je sad paralelno vezivanje. Stavio sam dve baterije od 9 V, ovdje je kućište koje sam napravio. Evo baterija. I ono je radilo. Zaista je radilo. Sad iz nekog razloga, kažem, mislim da je prekidač, neće da radi. I to je eto postalo malo frustrirajuće. Provesti eto svo ovo vreme radeći na ovim silnim žicama bez nekog rezultata. Šta da se radi? Tako to ide u životu. Naročito kad ne znaš. Ukoliko neko od vas ima neki predlog, komentar, da mi predloži kako bi bilo dobro za ubuduće da radim i da nameštam ove žice, rad sam da pročitam i zahvalan sam na svakoj pomoći. Ukoliko želite, ispod pišite, pa ja ću rado pročitati šta bi bilo dobro uraditi. Eto, kao na primjer ovo sad sa ovih žica, meni se ovo lično ne sviđa. Smatram da bi to trebalo mnogo bolje odraditi. Ovo izgleda kao da je bomba pala, realno. Ali mislim da to se može bolje napraviti. Verovatno je priprema u pitanju, ja se naravno nisam pripremio za to. I zato sad to izgleda tako kako izgleda. Kažem, nismo svi za sve stvoreni. Eto, ja na primjer od kartona mogu napraviti čudo, ali recimo za struju tu baš kad ne znaš, ne znaš. Ali se eto trudim iz petine žile da ja napredujem, jeli? I u tom smislu. Ja ću probati ovo da popravim. Iskreno se nadam da će uspjeti, ako ne, ima da pojedem svaku žicu. I belu i plavu. Sve. I prekidač. I baterije ću da progutam. Ne znam još sa čime ću. Da ću dodati malo kečapa ili majoneza. Najvjerovatnije ću senf. Šalim se naravno. Ništa, pišite ljudi ako imate neki predlog, da li treba neki otpornici, kako postaviti kablove, kako je najbolje postaviti kablove ili tako nešto. Bio bi vam zahvalan i rado ću pročitati. Hvala unaprijed. Ništa, idemo dalje. Šta je tu je?